Ĩtina wa silikalĩ kũtangaasa mũũngamo ĩũlũ wa mathooa ma mauta yu, aingĩ ma ene nthĩ mena nzika na vwia kana nĩmatonya kũemelwa nĩ maũndũ ma kĩmĩkalĩle, maiweta kwambata kwa mathooa ma mauta nĩ ũndũ ũmwe wa kwambatya, kana nĩ ũndũ ũmwe na kwambatya ngalama ya mĩkalĩle. Ene nthĩ kuma Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ meweta kana yu amwe nĩmatonya ũngamya mawĩa moo ala matethasya kũvika yĩla mathooa ma mauta makatheea. Boni Mũtĩsya nĩ livota witũ kuma isionĩ sya Kangundo na Matũngũlũ. Amwe katĩ wa maviasala matonya ũkũnĩka mũno nĩw'o viasala wa tũmota, ũla wĩna ũtalo mũnene wa ene nthĩ kana amũika. Maendekethya vatũmĩke nzĩa ila inatũmĩkaa ĩvindanĩ ya tene, no kana kũola mathooa ma mauta. Nĩtwoona ithyĩ andũ ma bodaboda ũwĩa witũ ũendee na ũthela, nũndũ nĩtwoona thooa wa mauta ũvandie na thooa wĩ ĩũlũ mũno. Twasisya kũla tũnakuaa na silingi 100, yu na kwĩa customer nũmongela silingi 20 kana 30, customer nĩsiũkaya. Nũndũ mekwĩa lĩ, nĩ sawa mauta mavandie, lakini ko tũnesongelwa mũsaala. Na kĩla ndonya ũkũlya silikalĩ wa Kenya Kwanza, at least masisye, nũndũ nĩtwĩsĩ mauta nĩmo kĩla kĩndũ kyonthe. Na ĩla mauta mamina ũvanda, thayũ nĩwavanda, nũndũ syĩndũ syonthe itũmĩaa mauta. Na tũikũlya Ruto, nĩwĩsĩ nesa na twĩ silikalĩnĩ ya Uhuru, nĩwĩsĩ kũla subsidy ĩnauma ĩla ĩnekewa nĩ Uhuru, mauta makatheea. No ũsisye wakatũngĩĩa, ĩkana ũkethĩa at least maisha nĩmololoa. Twaisya mbua ndĩkw'o, vai vandũ tũtonya asya ĩ, twĩna lĩu wĩ mũũndanĩ. Ithyuonthe twĩsaa ngusu. Na ithyuonthe twĩkwatasya sector ĩno itũ ya transport. Na twaisya sector itũ ya transport ũendee na ũthela. Mauta mavandĩte. Waisya malelũ maitũ ti maseo. Ũmwe mũnene ũendee na ĩkũmbĩla athũkũmi aya, o na ala makuaa na ngalĩ, maisilya ũndũ matonya kwongela mathooa ma ngalĩ, na kĩĩ kũmanenga ĩvinda yũmũ kavindanĩ kala akua namo mate na ilovia kana ngusu syoo itanongeleka kĩndũ. Ta twĩ ene nthĩ ma Tala, ala tũtwaa mota vaa Tala twĩ na thĩna ũmwe. Mauta vala mambatie, vala Ruto twambatĩsye mauta twĩ na thĩna, nũndũ tũnakua na mbesa nini, yu no twongelie ĩũlũ. Na ene nthĩ ala tũkuaa no meũteta, nũndũ namo maĩ masoie thĩna ũũ. Mayongela thooa. Plus, nginya tũmaruti natwo no tũtũvinyĩĩe. Vala tũnaendaa na ta silingi 150, yu vekosokela mbesa ĩndĩ, matwongelele mbesa. Na wĩa wakwa ĩ wa ũta syĩndũ ina ngatwaa ĩsi kũndũ na kũndũ. Na yu ĩla woona nooka nakũlya mũndũ wa mota, embĩa mauta me ĩũlũ, nde na thooa ũngĩ ũmbĩvya. Nakwa kĩndũ kĩĩ kyosete na vinya. Yaani nĩtewe ndukanĩ vinya ũkethĩa kavaita natialĩlw'a kanini. Nĩwĩsĩ yu yĩngũka nĩkue mota yu ndithi soko sya nza. Ĩ nĩna thĩna wa ũia soko sya nza yu. Kuma ũmũnthĩ nĩna thĩna. Nũndũ twathi nza, tyo nginya syĩndũ nasyo kũũya tũkate vinya na andũ ala tũthiĩthĩa ku mayĩsaũa syĩndũ ũndũ tũmavandĩsya. Kĩma ene nthĩ maitetaa ĩũlũ wa kwambata kwa maũndũ ma kĩmĩkalĩle ĩtina wa mathooa ma mauta kwambata, maimwenda president wa ũmũnthĩ alilikane mawatho make kwĩ mwene nthĩ ĩvinda ekũnĩa maleve, na mũno mũno kũlũnga maũndũ ma kĩmĩkalĩle ala maendee na ũkulumana na kũvinyĩa mwene nthĩ mũkũni wa kura. Nĩtũnasakũie president, tũyona ta ũtũtethya atũkengete, lakini atwĩkĩie imani twĩ thaũ. Nĩkĩ? Kwĩ mũndũ ũtetonya. Kwĩ andũ mena syana, me ũea. Mũtu wooka vaaya ĩũlũ. Andũ ala maũthũkũmaa mbungenĩ imongela mũsala kĩla ĩvinda yonthe. Ithyĩ twongelawa kĩ? Wananchi. Nĩw'o twenda. Twenda syĩndũ ithee ũndũ watwathie. Na tũimũnenga kula ũndũ watwĩie. Twenda atwĩke w'o. O ta ũu maiweta ĩngĩ kana matambya ala mosetwe nĩ silikalĩ ma kũlũnga maũndũ aa ma kĩmĩkalĩle mevo mathooa ma mbolea kana fertilizer. Maiweta ĩngĩ o na ethĩwa mathooa ma mauta me ĩũlũ, vai ũndũ ũmwe maũndũ ma kĩmĩkalĩle makavikĩa na ũtheea. Nyie nĩ mũthũkũmi ũmwe nthĩnĩ wa sekita ya matatũ, na nĩtwona tũendee na ũvinyĩĩwa mũno nĩ silikalĩ ĩno ya Kenya Kwanza, nũndũ vala tũkuanaa, tũkuanaa kuma Tala kũthi Nairobi, na twĩvasya silingi 200, na 200 vala petro ũvikie nĩ asara kwitũ, na nĩtũũkũlya President Ruto, nũndũ tũimũkũnĩa kula atwĩaa nĩ bottom up. Yu bottom up nĩ ĩno. Mauta ĩla mambatie, kĩla kĩndũ kĩthiwe kyetha kĩ ĩũlũ, na aitũkenga kana ngewa ya fertilizer nĩtheeie, ti mũndũ w'onthe kũũ ũĩmaa. Na fertilizer wĩ nthĩ, mauta me ĩũlũ, vai kĩndũ kĩsa ũtheea. Kwoou ndatũtheesye mauta, kĩla mwene nthĩ ew'e ta wĩ Kenya. Ndini ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.